Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam jumpa, salam sehat, dan salam sukses selalu untuk kita semua. Pemirsa yang budiman, ada berbagai manfaat memelihara kucing bagi kesehatan manusia, sebagaimana yang sudah saya bahas pada episode-episode sebelumnya, yakni mulai dari meningkatkan imun tubuh, menghilangkan stres untuk terapi anak autis, hingga menurunkan risiko penyakit jantung. Selain itu, memelihara kucing juga menjadi salah satu pintu pembuka rejeki. Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah satu-satunya saat yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Allah memberikan rejeki kepada siapapun yang dikehendakinya. Allah menyuruh umat manusia untuk banyak-banyak bersyukur. Jangan kufur nikmat yang mana justru dapat mendatangkan murkanya Allah. Dalam hidup ini, Seseorang kadang diberikan kelapangan rejeki Sebaliknya terkadang rejeki dirasakan sempit Sehingga orang yang lemah hatinya kemudian berkeluh kesah Padahal pintu-pintu rejeki amatlah luas Yang jelas Islam mengajarkan bahwa rejeki datangnya dari Allah subhanahu wa ta'ala Meski manusia yang berusaha dan bekerja tetapi segala sesuatunya termasuk rejeki semua telah ditetapkan Allah Subhanahu wa taala. Hal ini sebagaimana dalam Al-Qur'an Allah berfirman yang artinya Allah lah yang menciptakan kamu kemudian memberimu rejeki lalu mematikanmu kemudian menghidupkanmu kembali adakah di antara yang kamu sekutukan dengan Allah itu dapat berbuat demikian Maha suci dia dan maha tinggi dari apa yang mereka persekutukan Quran Surat Ar-Rum ayat 40 Allah subhanahu wa ta'ala telah menjamin untuk mencukupi kebutuhan hambanya melalui pintu-pintu rejeki sebagai berikut Ada delapan pintu rejeki yakni Satu rejeki yang telah dijamin Allah subhanahu wa ta'ala Sesungguhnya rezeki seluruh makhluk yang ada di bumi ini telah dijamin oleh Allah Hal ini tertera dalam Al-Quran surat Hud ayat 6 yang artinya Dan tidak ada suatu binatang melata pun di bumi Melainkan Allah lah yang memberi rezekinya Dan dia mengetahui tempat berdiam binatang itu dan tempat penyimpanannya Semua tertulis dalam kitab yang nyata Lauhil Mahfuz Hal ini sebagai contoh, seorang anak yatim piatu akan tetap hidup sampai besar, walau kedua orang tuanya telah tiada. Allah membuatnya bertemu dengan pihak panti asuhan atau keluarga lain yang bersedia mengurusnya. Kedua rejeki karena berusaha, maksudnya adalah manusia tetap perlu berusaha meski rejeki sudah dijamin oleh Allah. Tidak ada yang instan di dunia ini termasuk dalam mendapatkan uang untuk memenuhi kebutuhan hidup Berusahalah dengan giat, dengan cara bekerja atau berusaha Maksimalkan tenaga dan ide yang Allah anugerahkan untuk berusaha mencari rejeki Dan janganlah bermalas-malasan Hal ini sesuai firman Allah dalam Al-Quran surat An-Najm ayat ke-9 yang artinya dan bahwasanya seorang manusia tiada memperoleh selain apa yang telah diusahakannya. Hal ini sebagai contoh, misalnya bangsa-bangsa yang maju di dunia ini karena keuletan pemerintah dan rakyatnya dalam berusaha, bandingkan dengan bangsa-bangsa yang miskin karena pemerintah dan rakyatnya yang kurang berinisiatif, padahal tanahnya subur. Ketiga, rejeki karena bersyukur Dalilnya adalah Al-Quran Surat Ibrahim ayat 7 Yang artinya Dan ingatlah juga tatkala Tuhanmu memaklumkan Sesungguhnya jika kamu bersyukur Pasti kami akan menambah nikmat kepadamu Dan jika kamu mengingkari nikmatku Maka sesungguhnya azab-Ku sangat pedih Hal ini sebagai contoh misalnya Suatu negeri yang menerapkan syariat Islam secara utuh karena pemimpin dan rakyatnya bersyukur atas nikmat Allah. Selanjutnya negeri itu menemukan ladang energi gas yang baru dengan kapasitas yang banyak. Empat rezeki tak terduga. Dalilnya Al-Qur'an surat at talak ayat 2 dan 3. Telah menegaskan bahwa barang siapa bertakwa kepada Allah, niscaya dia akan mengadakan baginya jalan keluar dan memberinya rejeki dari arah yang tiada disangka-sangkanya. Hal ini sebagai contoh, misalnya kondisi geografis Mekah dan Madinah cenderung gersang. Namun, siapa sangka, pada abad modern ditemukan kandungan minyak yang begitu banyak di tanah Arab Saudi. Sehingga penduduk dua kota itu merasakan manfaatnya yang besar. Kelima rezeki karena istighfar. Dalam berusaha pasti akan ada banyak tantangan yang muncul, baik saat mencari rezeki dengan cara bekerja ataupun berbisnis. Masing-masing memiliki rintangan tersendiri. Datangnya ujian ketika mencari rezeki mungkin karena banyaknya keburukan yang telah kita lakukan. Maka ketika merasa sedang diuji, janganlah berputus asa Teruslah berusaha dan coba untuk meminta ampun kepada Allah dengan cara beristighfar Hal ini karena Allah subhanahu wa ta'ala akan membukakan pintu rezeki kepada hambanya yang beristighfar Sebagaimana firman Allah dalam Al-Quran surat Nuh ayat 10 dan 12 yang artinya Maka aku katakan kepada mereka Mohonlah ampun kepada Tuhanmu. Istighfar, sesungguhnya Dia adalah Maha Pengampun. Niscaya Dia akan mengirimkan hujan kepadu, kepadamu dengan lebat dan membanyakan harta dan anak-anakmu dan mengadakan untukmu kebun-kebun dan mengadakan pula di dalamnya untukmu sungai-sungai. Hal ini sebagai gambaran yakni kaum Nabi Yunus mereka bertaubat kepada Allah sehingga Allah mengaruniakan kepadanya kemakmuran berpuluh-puluh tahun lamanya. Enam rezeki karena menikah. Menikah tak sekedar sebagai jalan untuk menyalurkan hasrat biologi saja. Menikah untuk menyimpan hikmah bagi mereka yang berharap rezeki yang berkah. Al-Quran surat An-Nur ayat ke-32 telah memaparkan hal itu. Artinya, dan nikahilah orang-orang yang masih membujang di antara kamu dan juga orang-orang yang kaya dari hamba sahayamu. Baik laki-laki dan perempuan, jika mereka miskin, maka Allah akan memampukan mereka dengan karunia-Nya, dan Allah maha luas pemberiannya lagi maha mengetahui. Hal ini sebagai contoh usai hijrah dari Mekah ke Yastrib Madinah. Abdurrahman bin Auf dalam beberapa waktu belum menikah Setelah menikah, dia berangsur-angsur menjadi pedagang yang kaya raya Lagi seperti halnya sebelum berhijrah Ketujuh rejeki karena anak Anak-anak merupakan karunia Allah yang begitu besar Keberadaan mereka juga dapat mendatangkan rezeki yang berkah Karena itu Al-Quran telah menegaskan larangan menolak hadirnya buah hati. Hal ini sesuai bunyi surat Al-Isra ayat ke-31 yang artinya, Dan janganlah kamu membunuh anak-anakmu karena takut miskin. Kamilah yang akan menanggung rejeki mereka dan juga rejeki bagimu. Hal ini sebagai contoh, Nabi Yakub waktu masih muda hijrah dari rumahnya. Dia pun menjadi pengembala kambing. Setelah menikah, dan memiliki 12 orang anak justru kambing-kambingnya bertambah banyak. Jadi tak perlu khawatir dan menjadikan anak sebagai beban masalah karena setiap anak akan memiliki rezeki sendiri. Kedelapan rezeki karena sedekah. Pintu rezeki karena bersedekah sudah banyak dibuktikan dalam Islam. Hal ini karena bersedekah secara ikhlas Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menggantikan sedekah yang telah dikeluarkan itu dengan rezeki yang berlipat ganda. Hal ini telah diterangkan dalam Al-Quran Surat Al-Baqarah ayat 245 yang berbunyi Siapakah yang mau memberi pinjaman kepada Allah Pinjaman yang baik menafkahkan hartanya di jalan Allah Maka Allah akan melipat gandakan pembayaran kepadanya dengan lipat ganda yang banyak dan Allah menyempitkan dan melampangkan rejeki dan kepadanya lah kamu dikembalikan hal ini sebagai contoh salah seorang sahabat yang mulia Utsman bin Affan dia pernah berinfak dengan hartanya sampai kini namanya tercatat sebagai pemilik warisan dan tabungan bahkan terekam di salah satu bank syariah di Arab Saudi Selain itu bersedekah kepada binatang seperti kucing juga dapat membuka pintu rejeki Iman Nawawi menjelaskan bahwa berbuat baik kepada setiap binatang atau makhluk hidup merupakan bentuk sedekah Hal ini juga sebagaimana hadis yang berbunyi Pada setiap sedekah terhadap makhluk yang memiliki hati atau jantung yang basah atau hidup akan mendapatkan pahala kebaikan Seorang Muslim yang menanam tanaman atau tumbuh-tumbuhan, yang kemudian dimakan oleh burung-burung, manusia, atau binatang, maka baginya sebagai sedekah. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Oke, pemirsa yang beriman, demikianlah hidup seorang Muslim. Hendaknya tidak diliputi kekhawatiran dalam urusan rejeki. Kalaulah anak Adam lari dari rejekinya. Sebagaimana dia lari dari kematian, niscaya rejeki itu akan mengejarnya. Sebagaimana kematian itu akan mengejarnya. Itulah sabda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Oke okay, pemirsa budiman, itulah delapan pintu rejeki dalam Islam. Salah satu pintu rejeki adalah memberi makan kucing dan hewan lainnya. Semoga bermanfaat dan menginspirasi Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama Jangan lupa like, komen, dan subscribe Terima kasih Wassalam